Selamat sore. Ketemu lagi sama kereta. Kereta, ayo bang. Tarik bang. Kereta Happy Fun. Oh, banyak penumpangnya nih. Wah, penumpangnya. Penumpangnya. Nah, tungguin bang. Nah, tungguin nih. Nih keretanya nih, kereta nih. Ya bang ya. Wah, abangnya nih. Ame ya. Ada. Nungguin. Nih ya, ini. Ini yang Madura nih paling rajin ini. Mana yang kecil nih? Oh. Paling rajin. Belakang. Kereta. Dia mah gak mau dia. Takut dia. Berangkat. Aman bang? Nggak suka naik kereta bang? Kalau kemana bang? Mana bang? Ini bang. Sini bang. Oh, bang. Abang. Ya. Wah, kereta takut ya. Bang, nggak suka kereta bang? Bang, nggak suka kereta? Kenapa? Naik bang? Malu dia naik kereta, malu kereta. Oh, kereta. Bangnya malu. Nah, kereta api lewat. Nah, kereta api. Oh, kereta api tuh kereta api. Dadah.